Le temps des fleurs fanées revient certains soirs d'été, comme un parfum déjà perdu dans les rues que l'on n'habite plus. Nos mains glissaient vers le silence, sans colère, sans violence, comme deux saisons fatiguées qui s'éloignent sans parler. La pluie brillait sur les balcons, les journaux parlaient de saison, et nous restions près des fenêtres à regarder le monde disparaître. Ton manteau gris près de la porte semblait déjà partir ailleurs, comme ces trains que rien n'emporte, sinon la lenteur des heures. Minuit tombait sur les cafés, les lampes devenaient